Mapha thwithangjak, bisar rimikha Majri Tripura ni kothoma. Tripura hasteni borokrok sabosi khwnaya tongkhna. Bisingni bisitham swkang Rimika Majri bisani buma bupha borokno chikon chikon kwlangwino o naithok swngcharno yakarwi thangkha. Borokni buma bupha borokno chikon chikon kwlangwino o naithok swngcharno yakarwi kwlang thangkha. O jorao baksa baksa maya gwnang, kha gwnang Tiprasarok borokno chubakha. Aboni bisingo Simnani MLA Brishaketu Debbarma bini constituency khopjaya hwn phano borokno chubakha. Borokno swkango kok rijak tongmani, borokno je chuksak, je tongsak chubanani bagwi. Swkango je kok rijak tongmani, tabukbo MLA Brishaketu borokno chubai tongkho. Talo waisa khai thangwi nai. Tai nangmani manwi khwnwi kisa misa kanmung chumung, ri chum, chamung nungmung borokno chubaui tongo. MLA ni achukthai pai thangmani yagulo phano. Miya bo haino ex MLA Brishaketu Debbarma swkango kok rijak tongmani bagwi borokno chubaikha tei nangmani chamung nungmung kanmung chumung chubaikha. Phaidi khe bini khuktwi khwnai nailainani MLA Brishaketu borokni bagwi tamo tamo twlang thangkha tei borokni bagwi thinango tamo uansuk tong. বিশাল। রিমিকা, শুনেছিলে? বাচ্চা খা। তোরে, তোরে। This year we have done very 35 students, among them 36 out of 35. 36, 36. Among 36, all are first class. So I am also very much happy. And I pray will be higher, more marks, will get more marks and do better. Guys, please come now. Final exam da. Final exam, internal exam. Final. Final 14 December. 14 December pai 17 program tongo. Christmas pai. Vacation. Vacation. Koita, koiti? Ek sapta, dui sapta. Vacation start. Tini 22 November 2022, Mongolbar. Chwng hani hai Bishal, Rimika tei Majuli songno naina bagwi phaikha. Chwng last Durga Puja ni jorao phaimani, hwnkhe tini jehetu kwchangma jora rokbo phai tongo, bongni bagwi kisa kutung kamchwlwi rok tei chajaknai manwi rok, Colgate, saban, shampoo, je nangmani biscuit, cake, bongni bagwi pai tubujak. Hwnkhe hostel o tongnai chini students rok tei chini oro miss rok borokno saui chwngno lamsokkha tini puila, borokno belai hambai ma rio. Tei chwng koyo laithangni salni haino joto lukurokno chwngno chubamani bagwino chwng tini borokno chubai tongwi mano. Bishal, Majuli tei Rimikano. Tei bongni results rok bo thwi thwi kaham nugwi tongo. Taklai December maso, phainai December maso boni examination tongo. Hwnkhe bongni examination no bo oroni chini miss rok, tei school committee rok, tei chini principal, teachers joto chwngno help khai tongma bagwino borok o jaga tongthai manwi tongwi tongo. Hwnkhe chwngbo uram uram rajniti khlaiwi ba borokno nainani bagwi phaio. Tei dui maso waisa, eke bo der maso waisa omo hai khe. Hwnkhe kwbangma lukurokno chwngno call khaibo swngo je phainani kok sao. Hwnkhe tei chubachu bo khlaio. Boni bagwi joto luku chubanairokno chwng hambai yaphar.